Республика сценисем ҫинчен куракан патне ҫитнӗ музыка постановкисем, тӗрлӗ сӑлтава пула халӑх умне тухайман ӗҫсем, артистсен, композиторсен, либреттистсен, дирижерсен, хайлавсен авторӗсен, режиссерсен биографийӗсем. Наци библиотекин Мерчен музыка тӗпелӗнче ҫӗнӗ кӑларӑм хаклавӗ иртрӗ. Энциклопедия музыкально-театрального искусства Чувашии кӗнеке авторӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Юрий Васильев. Ҫӗнӗ кӑларӑм Чӑваш кӗнеке издательствинче 500 экземплярпа пичетленнӗ. Ачаранах тӑван халӑх юрри-кӗввипе кӑсӑкланнӑ, ҫамрӑк чухне чӑваш музыка театрӗ мӗнле аталанса пынине сӑнанӑ Юрий Васильев. Ҫак пысӑк та яваплӑ ӗҫе пуҫӑннӑ чухне вӑл вун-вун ҫул ҫӳлӗксем ҫинче пухӑнса пынӑ алҫырӑвӗсене, ытти материала тӑван халӑх патне кӗнеке урлӑ илсе ҫитерни вырӑнлӑ та тӗрӗс пулнине тӗпе хунӑ. Вӑхӑтсем иртнӗ хыҫҫӑн шутлаттӑмччӗ, ҫав малтанхи ӑрусем ячӗсем хуллен-хуллен халӑх асӗнчен тухса пыраҫҫӗ. Хӑйсем тӗп рольсене вылянӑ пулсан та, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш рольсене вылянӑ пулсан та, вӗсен хушамачӗсем, вӗсем ҫак чӑваш музыка театрӗн фундаментне хывнӑ ҫынсем, вӗсене манса каймалла мар тесе пӗчӗккӗн ҫавӑн пек статьясем, кӗнекесем пуҫтарса пыраттӑм. Юлашкинчен вара ӗнтӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫак хай 21-мӗш ӗмӗрте ҫитрӗ ӗнтӗ, вара ҫавӑн пек калаҫнӑ хыҫҫӑн пӗрре Михаил Григорьевич Кондратьев ӗнтӗ пурте пӗлеҫҫӗ, каларӗ, ну, ҫырӑр терӗ ӗнтӗ вара, вот вара пӗчӗккӗн пуҫтарӑм. Словарьпе энциклопеди сахал мар. Ҫавӑнпа автор чӑваш музыка театрӗ пирки уйрӑммӑн сӑмах хускатас тенӗ. Ку вӑл оперӑпа балет театрӗн ӗҫӗ-хӗлӗ кӑна мар. Республикӑри ытти театрсен репертуарӗ те музыкӑллӑ спектакльсемпе пуяннине кура тулли тишкерӳ тунӑ Юрий Васильев. Уйрӑмах чӑвашла юрӑ-кӗвӗ хайлакансем пултарулӑх ҫул-йӗрне тӗпченӗ. Халӑх пӗлтӗр тесе кӗнекере куракан умне тухайман опера хайлавӗсем музыкӑллӑ камитсем пирки те каласа кӑтартнӑ. Камсем ҫырнӑ композиторсем, либреттистсем, лартаканӗсем ӗнтӗ, режиссерсем, художниксем, артистсем пурне те кӗртме тӑрӑшрӑм май килнӗ таран. Чӑвашра тӗпленсе ӗҫленӗ артистсене пурне те кӗртме тӑрӑшрӑм. Анчах та хӑйсем ведь нумай ӗҫлемен, май килнӗ таран вӗсем лайӑх йӗр хӑварнӑ пулсан пирӗн историнче усӑ те кӗртме тӑрӑшрӑм. 860 ытла статьяран тӑракан кӑларӑма Михаил Кондратьев искусствовед та пысӑка хурса хакларӗ. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн юлашки вунӑҫуллӑхӗсенче Чӑваш Енри драма театрӗсен репертуарне музыка камичӗ те, мюзиклӗ те, юмахӗ те, рок-опери те ӑнӑҫлӑн кӗрсе вырнаҫрӗ. Ҫавӑнпа та 21-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ тӗлне чӑваш театр искусстви мӗнпур жанра ӗҫе кӗртнине пӗр иккӗленмесӗр калама пулать. Юрий Васильев ҫак аталанӑвӑн кашни тапхӑрне тата енне сӑнлама тӑрӑшнӑ, палӑртрӗ вӑл. Энциклопедин ӑслӑлӑх редакторӗ, искусствоведени кандидачӗ, музыковед Любовь Бушуева, редакторӗ, ҫыравҫӑ, журналист Ольга Федорова. 15-20 ҫулта пухӑннӑ материала кӗнеке страницисене куҫариччен чылай ӗҫлемелле, кӑларӑма хатӗрлесе ҫитерме вара вӑхӑтне нумай та уйӑрман. Пичетпе массӑллӑ коммуникацисен федераллӑ агентстви ирттерекен грантсен конкурсӗнче шӑпах ҫак алҫыру Чӑваш Республикинчен мала тухнӑ. Унта вара нимӗнле улшӑнусем те ытлашши кӗртме юрамасть. Улшӑну тесе пӗр вот калӑпӑшне ӳстерме юрамасть. Хушаматсене, хушамачӗ мӗнле вырнаҫтарнӑ, хуплашки ҫине мӗнле палӑртнӑ, ҫавӑн пекех пӗтӗмпех кӑларса памалла. Ҫавна май пирӗн ҫак ҫур ҫул хушшинче энциклопедие вулакан патне ҫитермеллеччӗ. Но, паллах, пӗр енчен шутласассӑн энциклопедипе ӗҫлесси вӑл пӗр евӗрлӗрех ӗҫ пек туйӑнать. Кашни статьяна эпир килӗшӳллӗ алфавитри килӗшӳллӗ саспаллипе лартатпӑр та ӗҫ кайрӗ пек. Ҫук вара пачах та ун пек мар. Сӑмахран, чылай спектакль сцена ҫине чӑвашла тухнӑ. Энциклопедире вара ӑна вырӑсла ятпа палӑртнӑ. Вулакан мӗнле постановка пирки сӑмах пынине ӑнлантӑр тесе тӑван чӗлхепе те ҫырас тенӗ. Ку е вӑл паллӑ ҫын ҫинчен статья кӗртнине вара ятне-шывне курсивпа палӑртнинчен пӗлме пулать. Энциклопедине 2022 ҫулти утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗчченхи тапхӑра кӗртнӗ. Редактор палӑртнӑ тӑрӑх, ку вӑл чӗрӗ ал ҫырӑвӗ. Издательствӑна мӗнле килсе панӑ ҫаплипех пичетлесе кӑлараҫҫӗ тесе шутлани тӗрӗсех мар. Вӑхӑт таппине кура кӗнекене чылай улшӑну, ҫӗнӗлӗх кӗртме тивнӗ. Сӑмахран, ак ӗҫе вӗҫлесе пыраттӑмӑрччӗ ӗнтӗ раштав уйӑхӗнче. Ман пата Юрий Васильевич шӑнкӑравлать. Ольга Леонидовна тет, тин кӑна пӗлтӗм тет, Константин Москалева хисеплӗ ят пан ҫавна кӗртсен питӗ лайӑхчӗ тет. Паллах, килӗшетӗп, паллах, йышӑнатпӑр. Ну, йышӑннӑ вӑл пӗр, пирӗн вырӑн тупса хумалла. Мӗншӗн тесессӗн кӗнекене вӗҫлесе пынӑ май кашни йӗрки хӑй вырӑнта ларать. Кӑшт текенсенех вӑл чӑлпарсӑланса кайма пултарать. Анчах та ун пек пултаруллӑ, хисеплӗ ҫынсене епле-ха пӗр кӳрентеретпӗр пӗтӗмпех хушса, кӗртсе, ҫӗнетсе пытӑмӑр. Презентацие пухӑннисем те Юрий Васильев пысӑк та тӑван халӑха кирлӗ ӗҫ тунине палӑртрӗҫ. Мӗн чухлӗ ӗҫлерӗ ансамбльте, ҫавсем классика пулса юлнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл халь ӑна кӗнекене куҫарни, кӑштах ҫырса хӑварни вӑл пуласлӑх валли питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен ташӑ та, юрӑ та, юрӑ ҫухалмӗ-ха, ташӑ вӑл ҫухалать. Халь ҫакӑнта ҫын куҫ умӗнче ташламалла-ҫке-ха ӑна. Ҫырса хӑварнӑ кӗнеке ман шутпа юлать. Ҫамрӑксем валли те, искусствӑна юратакансем валли те. Ҫавӑнпа та питӗ пархатарлӑ ӗҫ тунӑ тесе шутлап. Ҫӗнӗ кӗнекене пахалама ӑслӑлӑх, культура, вӗрентӳ ӗҫченӗсем, аслӑ шкулсен преподавателӗсемпе студенчӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.